Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Green. Sobat Green, waktu liburan adalah momen yang tepat untuk berkumpul bersama orang yang kita cintai. Banyak sekali kegiatan yang bisa kita lakukan untuk mengisi waktu liburan. Salah satunya adalah dengan berwisata. Kesempatan kali ini saya akan mengajak Anda untuk mengunjungi salah satu tempat wisata alam yang cocok untuk dijadikan destinasi Anda. Apalagi kalau bukan air terjun Bidadari. Bersama saya Agung Kurnia dan simaklah tayangan berikut ini. Berwisata merupakan kegiatan yang seru dilakukan untuk melepaskan diri dari rutinitas sehari-hari. Banyak sekali tempat wisata yang dapat jadi pilihan Anda. Namun, jika Anda ingin menikmati wisata air terjun bernuansa pek, maka berkunjunglah ke air terjun Bidadari yang berada di Sentul Paradise Park, Bogor, Jawa Barat. Air terjun setinggi 40 meter ini berada di kawasan elit Sentul Paradise Park. Sebelum direnovasi, masyarakat lebih mengenalnya dengan nama air terjun Bojongkoneng karena lokasinya yang berada di desa Bojongkoneng. Meskipun air terjun Bidadari ini telah direnovasi menjadi lebih modern, namun hal itu tidak mengurangi keindahan yang ditawarkannya. Sumber air terjun Bidadari berasal dari hutan lindung di sekitarnya, sehingga airnya begitu segar dan jernih. Di bawah air terjun, terdapat kolam penampungan yang dibuat sedemikian rupa sehingga mirip seperti kolam renang. Salah satu hal yang menarik dari air terjun ini adalah terdapat dua batu raksasa yang terbelah yang menambah keindahan dari wisata alam ini. Air terjun Bidadari adalah pilihan yang tepat jika Anda ingin menghabiskan waktu liburan bersama keluarga. Karena selain menawarkan keindahan, objek wisata ini juga dilengkapi dengan berbagai sarana. Seperti penyewaan pelampung dan perahu untuk anak-anak. Wah, menarik bukan? Untuk dapat menikmati suasana air terjun Bidadari, pengunjung yang berusia di atas 2 tahun diharuskan membeli tiket masuk. Harga yang dipatok pun cukup terjangkau. Di hari biasa tiket dapat dibeli dengan harga Rp25.000 per orang. Sedangkan di hari Sabtu Minggu seharga Rp30.000. Pada hari libur nasional dan libur sekolah tiket masuk naik menjadi Rp40.000. Sedangkan tiket masuk paling mahal saat libur lebaran yaitu sebesar Rp50.000 per orang. Dengan membeli tiket, maka Anda sudah bisa menikmati keindahan air terjun Bidadari ini sambil berenang di kolam utama yang dilengkapi dengan spiral slide. Namun, jika Anda ingin menikmati wahana lain, maka Anda harus mengeluarkan biaya tambahan. Cara paling praktis mendatangi air terjun Bidadari adalah dengan menggunakan kendaraan roda 4. Bagi Anda yang berdomisili di Jakarta dan sekitarnya, rute paling mudah adalah melewati jalur tol Jagorawi dan keluar lewat gerbang tol Sentul Selatan. Setelah exit tol Sentul Selatan, Anda akan menjumpai belokan ke arah kiri. Teruslah ikuti jalan hingga Anda menemukan papan petunjuk yang akan terus memandu Anda hingga sampai ke lokasi air terjun Bidadari. Dengan keindahan yang ditawarkan, rasanya nggak salah jika Anda dan keluarga berkunjung ke tempat ini. Selain dapat mengusir kepenatan, air terjun Bidadari juga dapat mengajarkan kita untuk lebih mencintai
dan menghargai alamnya. Saya Agung Kurnia dan seluruh kru yang bertugas pamit undur diri. Selamat berlibur dan salam green.